Grabando. Sonido. Plaqueta. 2 a primera. Mira, te escuchamos ahora. 4. Sonido. Plaqueta. 2 8 cuarto. Bueno, pues la idea del corto surge de que en casa mi padre estaba todos los días diciendo que no hacíamos otra cosa que estar con el móvil, que si el WhatsApp, que si el 20, todas esas redes sociales, y se me ocurrió un día que, bueno, que se podía hacer de una manera exagerada, que ahora todo el mundo está con el teléfono de la mano, y bueno, pues lo de la máquina de escribir me parecía una cosa original. Cámara. Grabando. Sonido. Grabando. Plaqueta. 2 2 primera. Acción. Llegas tarde, Carlos. Mira qué horas. ¿Qué hacías? ¿Dónde estabas? Corten. Interpreto a París, una chica pues un poquillo pija, la verdad, que un poquito de Valladolid. Nada, me ha llamado Gori y yo encantada de colaborar en este corto y bueno, también es una experiencia para mí. Yo solo he venido porque me iban a regalar una máquina de escribir, así que aquí compartiendo también cartel con Roberto Chapu y encantada. Vértiga arriba. Sonido. Grabando. Plaqueta. 2 11 quinta. Acción. Nada, pues muchas gracias, es un placer participar en este gran cortometraje. Mi personaje pues es un poquito dejado, o sea, llega ahí, la tiene contenta la mujer cuando llega. Y nada, es un placer, me llamó Gori, es el segundo trabajo que hacemos juntos, el primero fue en el coro de la cárcel y nada, que me están tratando muy bien, todavía no ha terminado, a ver cómo terminamos, luego me volvéis a entrevistar, un placer, muchas gracias. Grabando. Sonido. Grabando. Plaqueta. 2 5 segunda. Acción. ¿Me pones un botellín en una agüita, si haces el favor? Corten. Typewriter App es una producción relativamente pequeña, pero yo creo que con gran perspectiva y sobre todo con un trabajo en equipo muy grande y muy importante. Hemos elegido la localización del Erizo porque creo que es un bar que tiene historia en relación a gran parte artístico de Valladolid. Contamos con un casting de actores increíble del panorama nacional y además que son de aquí de Valladolid, también con un equipo técnico único en la escuela y bienvenidos a Typewriter App. Cámara. Grabando. Sonido. Sí. Plaqueta. 1 1 2 3 segunda. Acción.